มาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบรี่กับช่องเพฮาสมาร์ทเวิร์กวันนี้เรามาเก็บอาวุธอีกหนึ่งชิ้นในระดับตำนานที่มีชื่อว่าความทารุณของชาวคาจาธนูเล็กๆแต่ประสิทธิภาพแรงเหมือนกันไหนๆก็จะเล่นเกมแล้วก็ต้องเก็บให้ครบมาดูเป็นภาพนิ่งกันดีกว่าค่อยๆเลื่อนดอทลี่ลงมาเลื่อนกล้องมาสวยนะสวยต้องมีไว้ติดตัวสักชิ้นสำหรับภารกิจนี้จะมีเควสอยู่ด้วยกันที่เราต้องลงแข่งขันวิ่งควายทั้งหมด4ที่และเราก็จะได้รับรู้ความลับชายที่อยู่ภายใต้หน้ากากแต่เป็นใครเรามาดูแผนที่กันดีกว่าครับมีอยู่ด้วยกัน4จุดแรกครับไดเยนอยู่กลางแผนที่เลยวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก็เจอเสร็จเราก็เข้าไปรับเควสได้เลยเป็นจุดแรกเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจลงแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยต้องชนะด้วยนะครับเขาก็จะบอกจุดที่2ของเรานี่จุดที่2หน้าผาสะอื้นอยู่ริมชายหาดเลยเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจจุดที่2ชนะเป็นที่เรียบร้อยจุดที่3ก็จะโผล่ขึ้นมาอยู่ด้านบนเป็นด่านสนามแข่งที่เป็นหิมะบูไวเทียเสร็จสิ้นการแข่งขันทั้ง3แล้วจุดที่4ก็จะโผล่ขึ้นมาครับสตีลแซนกลางทะเลทรายตรงนี้จะแข่งขันในตอนกลางคืนทีนี้เรามาดูเป็นเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับจุดนี้เป็นจุดที่2จุดแรกชายในหน้ากากสละสิทธิ์ตำแหน่งให้เราเข้าแข่งขันตรงนี้ก็จะมาเป็นจุดที่2ที่เราจะมารับภารกิจการแข่งขันกันต่อCouldn't stay away, huh? Just thought I'd check up on everyone. I heard he once raced a slaughter spine, just for fun. I think that's why he uses the mask, to cover the scars? What's everyone talking about? Red Teeth hasn't shown up to test the new track yet. Maybe he's scared he'll lose at this one. One of these days, his luck's gonna run out. And when I beat him, I'm gonna make him show me what's under that mask of his. You've never seen what he looks like. Last person who tried got beat up so bad. Pretty sure something got knocked loose in there. It was a great bonding moment. Doesn't bother me. All that really matters is what you do on the track. For now, we start the race without him. Josik, make sure she gets him out if she needs one. Sounds like racing Red Teeth would be quite a challenge. Right, like you'd race fresh meat like you. So you win or what?ชายในหน้ากากก็จะไม่มาเราก็ลงแข่งขันกันเลยครับ Let's do this. Not bad for fresh meat, huh? Guess you might have a shot at winning against Red Teeth. Doesn't mean I won't beat you to it. You can try. Ax mentioned he found a new track up in Sky Clan territory, east of the Bulwark. You should come try it. If I'm gonna beat Red Teeth, might as well practice with a real racer.We'll see. If I'm up that way. Maybe. I'll make sure to sharpen my arrows. ทุกครั้งที่เราแข่งขันชนะเขาก็จะบอกจุดถัดไปให้เราถ้าเราชนะ2ครั้งแล้วโทฟี่ก็จะเป็นของเราจุดถัดไปขึ้นมาแล้วเราก็พร้อมที่จะเดินทางกันไปต่อเลยนะครับ Aloy, you made it. I was hoping you'd show up.You'll be happy to know you have a special audience today. Oh yeah, Red Teeth's coming, isn't he? Bet he heard he's got some serious competition now. You win this race, maybe our reigning champion will be up for taking you on.
Get her what she needs, will you, Hacks? You got it. Ready to show us what you can do on that track? I'm good to go. Now that's what I call a win. Here, let me know if you feel like giving it another go. Just for fun. Thanks. เรียบร้อยถือว่าชนะและก็มารับรางวัลไป Fine win. ชายในหน้ากากก็โผล่มาให้เราเห็นอีกครั้ง Such a rampage unleashed on the มา track ท้า was ทายในสนาม impressive. ถัดไป Oh, he speaks now. I came back to let the squad know I found a new track for us south of the desert. You might find it a bit more stimulating than what you've been doing. That is, if you're brave enough for the challenge. This coming from someone who won't even show his face? I'll show you my demons if you show me yours. On the track, of course. Oh, so we're racing now? Only if you hear the call. Wouldn't want you pointing that bow at me if you didn't mean it. I'll consider it. I'll see you on the track then. ทีนี้สนามสุดท้ายที่สำหรับการแข่งขันก็จะเปิดเผยออกมา พร้อมที่จะให้เราลงแข่งขันได้แล้ว เอาละภารกิจสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีเล่นในการแข่งขันครับต้องทำอย่างไร เพื่อที่จะได้ชัยชนะ You know I'm going out there to win. But if I don't, you better make sure you beat him for me. You got it. Good luck. The night begs for blood and machinery. ท้าทายกันต่อข่มขวัญมาแข่งกันเลย มาดูการแข่งขันกันดีกว่าครับในการขี่จักรกลกติกาเพียงง่ายๆครับเข้าที่1ให้ได้เท่านั้นเองแต่จะเข้าที่1ให้ได้นั้นเราต้องต่อสู้ขัดขวางไม่ให้คู่แข่งของเรานำหน้ายิงซึ่งอาวุธที่เราติดตัวมาทั้งหมดใช้ไม่ได้ต้องมาหาเอาข้างหน้าตามทางครับเขาจะทิ้งไว้ให้อยู่แล้วห้อยไว้เราต้องวิ่งผ่านเข้าไปอาวุธก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายๆแบบเนี่ยครับยิงระเบิดเข้าไปกระสุนหมดก็วิ่งหาเสาให้ได้กด3เหลี่ยมให้ได้เมื่อเติมกระสุนได้แล้วก็ต้องยิงต่อสู้ในบางครั้งกระสุนหมดเนี่ยครับกระสุนหมดเก็บได้เปล่าเก็บไม่ได้นอกจากกระสุนหมดแล้วเราก็จะมีลักษณะของการฟันเข้าไปครับทุบคู่ต่อสู้เอาละเก็บอาวุธต่อเก็บอาวุธนอกจากอาวุธต่างๆแล้วก็จะมีกับดักไฟฟ้าทิ้งเข้าไปด้วยมีกับดักระหว่างทางเข้าซ้ายยิงหลังจากที่ลองเล่นดูนะครับหันหลังยิงนี่ไม่เวิร์กเลยสวยงามนอกจากอาวุธต่างๆแล้วยังมีแบบรถแข่งด้วยนะครับนั่นคือเรามีในตัสเร่งความเร็วเวอร์ไปไหมมีในตัสด้วยอย่างกับเรารถแข่งขณะที่ยิงศัตรูไปเล็งบางทีก็เข้าขอบติดตอนนี้อยู่ที่3ต้องยิงให้ได้เก็บอาวุธยิงโชคดีทุบเรียบร้อยครับหมิ่นเมย์มากเกือบไม่ชนะเอาละเราก็จะรู้แล้วว่าเรดชีตเป็นใครกันแน่เขาจะถอดหน้ากากให้เราดูแล้ว One that merits speaking face to face. Nell?
You have to admit, I put on a good show. Except for the part where you tried to run me off the track. A reunion with an old partner deserves more than a handshake, don't you think? We killed bandits together, Nil. For different reasons. I'm not sure we were partners. I am. Now more than ever. Especially since we've moved on to something even more entertaining. So, the mask, the armor... You knew the Tanakh would never let a Karja join a race. When I returned to the Forbidden West, I knew that walking the clan lands would attract as much blood as my bow could handle. And it did. But I realized that if I wanted to ride with the Tanakh, it wouldn't do to indulge in petty duels. I mean, you can't race with the dead. So you restrained yourself? Sort of. There's no restraint on the track. Who knows, though? One day, the mask may no longer be necessary. After all, everyone here knows me by the speed of my mount and the sting of my arrows. And the Tanakh to respect victory even more than they cherish their feuds. But for now, it keeps the children entertained. How are you even here? I won't bore you with the details. It's enough to say that you left Meridian a land of peace. And a man with a bow can go restless in such a place, so I traveled my old haunts for a while. You've been to the Forbidden West before? During the Red Raids, yes. I have fond memories of that campaign. I'm not sure fond is the word I'd use. I did what was acceptable at the time. Some might call it excess, but I think the Tanakh understood it. They relish the kill and grasp the need of it. That's a language we can both speak. I wish I could say you were wrong. So... racing? Ah, yes. A surprise for me as well. By chance or fate, I found myself wandering the desert, thirsty for a thrill. And then I saw the riders. A glint of steel at high speed, metal haunches splashed with blood. I admit I was smitten. To ride the edge between life and death. Now that is a beautiful thing. I guess that's one way to describe it. You always said that the thrill of the kill was too sharp to deny. It's hard to believe you've left that life behind. I still hear the call when the blood boils and the bowstring tightens. But then I race. The threat of every turn, each well-placed strike, the arrow that grazes the skin. It's a dance that holds death close, at the perfect distance, repeatable and therefore perpetual. And I get to share it with fellow riders who appreciate the flavor of blood and steel. It's enough to soothe a man's demons. I believe you know this, or else you wouldn't be here. I think my demons are slightly different from yours, Nil. I'm glad you found your thing, Nil. Relieved, actually. I think. Don't worry. Nothing will ever quite replace our partnership. I wasn't worried. You know, you could always join us. Live without the restraints of whatever narrow path you've carved out for yourself these days. Thank you for the offer, but I think I'm good. As expected. But you can always find me on the track if you need a release. And I promise to never go easy on you. I know that's supposed to mean something nice, so, thanks. Hey, Red Teeth! Stop hogging all the attention. Aloy, you want to celebrate with us too, right? I'll leave you to it. See you when you feel the need. So, you gonna tell us what's under the mask or what? Sorry, winners only. Worth a try.
Don't celebrate for too long. Tracks don't race themselves, you know. Just try not to kill each other before I get there. Hey, Lloyd. Won the big one? Don't forget to take your winnings. Left them in that chest for you. หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ จะมีกล่องวางไว้อยู่ อย่าลืมไปเปิดกล่องนะครับ เราก็จะได้อาวุธชิ้นใหม่ของเราระดับตำนาน ความทารุณของชาวคาจา Gives me the creeps. เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ Not sure where to get the parts I need. I'll have to explore more machine sites. This much sand can't be good for the mouse. If what's up with you, you can handle a little singing.